Kawan-kawan, hari ini kita akan menaikkan layangan burung ini. Katanya si burung gagak ini. Nah itu bagus. Lahan kosong tapi. Lanjut Ji. Angin. Bodoh bisa yang bisa gerak. Guys, ini apa guys? Sini guys, rekam. Ya, inilah dia jokinya kawan-kawan. Menerbangkan layangan burung gagaknya. Ini ngerekam pakai HP jadinya layangannya nggak begitu jelas karena udah tinggi. Kita joki. Talinya kurang kuda guys. Talinya Ukuran 500. Ya, Menangin. Layangnya nggak ada anginnya, udah mau turun. Anginnya udah agak begitu kencang. Udah menjelang sore ini. Layangnya. Ntar kita lihat pas penurunannya kan juga kawan-kawan masih di atas. Mas baru nunjuk yang awal lah. Jadi dia kawan-kawan yang dulu naikin layangan jangkar, sekarang naikin layangan burung. Nah, ini tadi dia. Sekarang mau diturunkan karena anginnya tidak kencang nih karena udah sore.
udah lenyap nih. Ini layangannya turun. Nah, cepat tarik. Bahaya nih ucap nih. Ya. Layangan burungnya udah mendarat nih. Ini layangannya. Sudah diambil. Masih malam. Bur kerasa gitu. Kerasa gitu kan.